ibi byose ndabivuze nshatse kuvuga iki kimwe wambaye uti umenya gute ukorera iperereza uyo muntu muravye mu bindi byose ni umuntu by'ukuri ibintu avuga bibangamiye ubutegetsi bw'u Burundi ariko igikorwa ciwe nyamukuru ntabwo kijanye n'ivyo bintu akunze kuvuga ahubwo kijanye ugusuma amakuru jewe ntajyanye none ko nturisha umuntu twari kumwe kuri aeroport naciye ndamuvuga ndabwira nti jewe ntiwajanye kuri aeroport n'irufyiri twajanye rero nagomba mbaze yuko uwo muntu Pacifique niwe bajanye muri za ambasade za hehe yoba ari rufyiri Ego vraiment naciye kure uwo muntu ni rufyiri s'il vous plaît ni rufyiri Mwaramutse haraheze iminsi mike inkoze canke amezi kumbure nkoze video kuri uyu muhizi Gabriel Rufyiri mvuga yuko nabonye umenga hariho akantu kahindutse mu kuntu yahora avuga ibintu tuba dukeneye muri demokrasi yuko haba inzego zitegamiye leta abamenyesha makuru n'abandi bari muri ayandi mashirahamwe asemerera araba aho leta itariko ikora neza abo bantu turabakeneye nico gituma mu bisanzwe namukariye kuko yari muri abo acarahindura kumbe ngira vyatanguye kera ariko nagomba ndabagabishe iyi video novuga ko ari sensitive ni inkuru iri sensitive ni inkuru yerekeye umutekano w'u Burundi ni inkuru yerekeye ama service de renseignement canke documentation canke iperereza ubwo uyitrete wigenza buhoro eka ndabivuga uko personnellement ntaho nari kuvuga ariko novuga ko iri muri public domain no kuvuga yuko izwi ubu atagihishwa kirimwo nayikuye kuri space donc kuri X harakorwa ama space uyu muhari Focode wakoresheje space ivuga ngo Burundi mode opératoire du SNR piège infiltration et autres sinzi ko titre ibandanya no kuvuga mu Burundi umenga hamwe n'abavuga ngo amayeri cyangwa ukuntu SNR twari service national de renseignement ariyo bita sûreté kuri bagaza canke documentation umenga kuva kuri ndadaye mu nyuma bayita renseignement nibaza ko ari cyo kimwe bavuga ati imitego infiltration nk'abantu baducengeteramwo n'ibindi nk'ivyo donc ushaka kuja kuyumviriza yose nibaza ko ari ndende cyane sinzi amasaha ifata nshobora kuyaraba ariko je nafasha ko gace nagenda fata duce okay n'amasaha atatu n'amasaha atatu yafashe amasaha atatu n'iminota 36 n'imisegonda 24 ikaba yakozwe nkuko nabivuze na Focode bari batumiye ribaza ko ari wo mukuru wa Focode Pacifique nini nahazwe ariko haravuze na cyane umuntu yitwa umuzehe Pierre Claver Mbonimpa nawe nyene yagiriza uwo Rufyiri ko ariwe yamujanye ko aeroport hanyuma bivamo gufatwa hanyuma haza undi yitwa Shovino Mugwengezo nawe nyene aravuga ikintu yasanze amwinubako iya quelque temps navuze ko public domain kuko urabona ko hari abantu bashika ibihumbi 74 n'amajana 8 bari tuned in no kuvuga bari ko barumviriza nibaza en direct donc ibihumbi 74 n'abantu benshi cyane kuri internet bari ko barumviriza ico kiganiro n'ubugiye ugisangaho donc ni public knowledge ni ibintu bizwi si ibintu bishasha nje kuvumbura si ibintu nagiye gutohoza mu iperereza si ibintu mu kapitene runaka cyangwa mu general runaka yambwiye ni ibintu biri kuri internet muri public domain cyangwa public knowledge anagomba donc gukebura abantu biperereza ntibatangure kuvuga ngo uwo mugabo vyavuga bikuye he ndabikuye hanyene ndavuga ne advance voilà ivyo ko bivuye ku ruhande ikindi cyaka kuvuga kandi iyi si attaque personnelle kuri Rufyiri je nama mvuga ikintu ko ndacumvise ngatanga opinion yiwanje ko ndacumvise ibi bavuga bishobora kuba atari ivyo byarabaye canke bitabaye c'est à vous de juger nubwo vyarabaye nakazi gasanzwe kazi umuntu vya documentation wita double agent ego nivyo mu bihugu nka Amerika usanga umwansi peut-être ari Iran canke Russia canke China mugabo malheureusement mu Burundi umwansi twamu definition nk'umurundi
mwene wacu ubwo nta kundi uwo nawe yicaye nka double agent ku kandi bayikoresha dufate nk'umuntu w'umurusiya aba ariko arakorera serivisi z'abanyamerika. Bon ico ntawo kideha urumva niko bimeze no kuvyemera. Donc ndi kuvuga ko it's not a personal attack kuri Rufyiri à sa personne, ashobora kuba ari umuntu mwiza cyane, umupapa mwiza gose, muhuye musangira akayira mukaryoherwa, mugabo akazi noblesse oblige canke boulot oblige, je ne sais pas comment bivuga. Bon alors without any further ado ntaja kure cyane, reka noneho ndabumvishe aya ma video. Ivideo ya mbere ni ndende cyane aho Pacifique Ninahazwe avuga ibintu umenga bishika bitatu, aho nibaza ko yatanguye yaboneye ko uyu mugabo akorera service de renseignement canke leta y'u Burundi kuva mu 2011 nubona kera cyane. Hanyuma haca hakurikira Pierre Claver Mbonimpa avuga aho yamujanye ku aeroport. Hanyuma Jovino Mugwengezo nawe nyene hariho incident yavuze ko batanguye kureka kumuvuga izina, mugabo hamonyuma sinzo baje ikibazo bavuga ati reka ndamuvuge. Pacifique yirinze kumuvuga izina, mugabo wumva ikirundi ushaka kugitahura neza ko Pacifique ari umurundi. Donc reka ndabumvishe, ndashobora kwinterjectinga cyane bareke muyumvize mwebwe nyene, hanyuma à la fin ndaja kugira ico mvuze. Ubwo rero n'uburero buto ngoma ntanga akarero gatoyi muri societe civile, sinza kuvuga izina ariko reka ndagatange. Mu mwaka w'ibihumbi 2011 hariho umushinga amateka wa CNDD-FDD muri EAC yitwa Manase Nzobonimpa. Abantu baramwibuka Manase yaduka ashira habona ubusuma budasanzwe buriko burakorwa n'abategetsi ba CNDD-FDD ba Bunyoni bande, avuga amafaranga yanyurujwe amamiliyoni y'amadolari yaragenewe abademobilize, aravuga amakayi y'Ubuganda, aravuga ibintu byinshi. Ahantu hamwe abantu bavuga ati mbega Manase yasaze, yadutse avuga ibintu nk'ibi gute, twari tumuzi ko ari uwo mu mizi nyene ya CNDD-FDD, yarasanzwe ari na secrétaire wa conseil de sage ya CNDD-FDD. Muri société civile zanumva umwe mu bagenzi bacu kandi w'umwete mwinshi, abantu bazi mu bikorwa bidasanzwe bya société civile, arampamagaye. Yakunda kunyita ngo president, wowe ufise akanya tukajana kwa Manase. Ntangora reka tugende. Manase je sinabigenda mubona n'umusi n'umwe, turagenda muhiriwe. Manase aravuga jewe nyenda jugumira, ndavuga ni uyu muntu ibintu byamuteye nibiki. Ariko ibibazo uyu muntu yamubaza ubwa mbere bwo byari birondera kumenya ko mu madosiye ariko arashyira habona Nkurunziza arimo. Nico kintu mu nyuma ndavyize ko sanga yari ko arondera mbega Manase yoba yimirije kuvuga ubusuma Nkurunziza yoba arimo. Ico nico natahuyemo. Ikindi natahuyemo kwari kumenya ko Manase hari ibintu baba bafatanye byiba vyimirije kurwanya ubutegetsi, kugira revolution nkuko yavuga, yuko hari ibintu biri structure yo barimo. Heureusement pour Manase nimba yarabirimwe ntavyo yavuze, ingisho ziwe wumva nyene avuga shushe gose, ariko nta bintu bije muri ivyo bariko baramurondera ko yavuzemo. Ndibaza ko arico kintu cyakijije Manase, ubundi aba yaciye apfa kijya gihe. Nitwe inyuma baragerageje kumwica, muravyibuka hatwe kwicwa muri gare i Kampala n'ahandi, ariko ikintu cyamukijije ntapfire mu Burundi. Ntiyavugamwo Nkurunziza, yavuga gusa ngo Nkurunziza arabireka ivyo bintu bikaba ntagire ico abivugako. Ako n'akarero ka mbere. Akarero kagira kabiri, Mbonimpa arafashwe arapfunzwe, yagirijwe bimwe bya Kiriba Ondes, muravyibuka. Wa muntu arampamagaye ngo turafise inama, ngo ndafise inama ngo kumugoroba ngo nza guhura na Willy Nyamitwe, ngo nashaka tujane ngo tuvugane kijya kibazo ca Mbonimpa. Nambwira nti jewe simpura na Nyamitwe, ntibishoboka, genda umurabe, iyi ni wavayo urambwira. Hari ku munsi wa gatanu ico gihe urambwira ivyo mwavuganye. Uwo mwanya mba nicaranye ahantu n'umuyobozi wa RPA. Uyu munsi ndiko ndatanga iyo nkuru, simpora mvuga ngo umuyobozi umwe w'iradio, yari umuyobozi wa RPA Bobo Rugurika. Twari twicaranye ahantu mwirohero hamwe n'umunyamanga shingwa bikorwa wa Foko de Gordien Yungeko. Bobo Rugurika tubwira ikintu cyatuye twese tugwa mu mazi. Aratubwira ati ujya muntu bijya muntu mubona aza aravuga, mwari muzi ko abihabwa nabo mu biro by'umukuru w'igihugu.
akavuga ahejeje bakaca bamurungika mu badiplomate akaca ababwira ati mwumvise kijya kidosiye navuze none mwebwe mugiye kugira iki ati buriya babimutuma iyo bazi ko hariho umu ambasaderi Bujumbura batazi ibyo ariko arajamwo ashobora kuba yobuza amafaranga yimirije kuza bakaca bashaka kumenya neza ko uwo mu ambasaderi atazohava yabuza arabitubwira twe twavyuye amaso twese birashoboka naka yoshobora gukora ibintu nk'ibyo okay turagumaho uwo munsi umugoroba urahera ntiyambwiye wa muntu kuwa gatandatu ntacyo yambwiye kuwa mungu ntacyo yambwiye kuwa mbere mu gatondo numva ngo mfise umubonano na ambasaderi iki gihugu naco ndashobora kivuga ntacyo bitwaye w'Ububirigi woza tukajana tukavugana kuri cya kibazo okay ndaje turagiye dushitseyo sanumva ngo twasabye umubonano kugira tuvugane situation ya Mbonimpa okay rero Pacifique yo kubwira aho bigeze jewe niteze ko umuntu agira tubwira ibyo yavanye kwa Nyamitwe sanumva ngo ni jewe ngira mvuge ndabwira ambasaderi ibyo byose dosiye yifatwa ya Mbonimpa twese tuyizi ico kimwe ntacyo mfise nongera ko ahubwo we aherutse kuvuga na Nyamitwe natubwira ibyo bavuganye okay aravuga ko Nyamitwe avuga ati Mbonimpa barashobora kumurekura avec quelques conditions iya mbere ko Mbonimpa asohotse prison atazoja ku maradiyo ngo avuge nkuko yoba ari intsinzi ko azova muri prison akanuma icya kabiri ko Mbonimpa atazigera asubira kuvuga kuri bya bintu bya Kiribahondesi n'ivy'ababikira cya gatatu ko agabanya ibintu byose avugira ku maradiyo ibyo ndavyumvise Mbonimpa nimba ariko arumviza ikiganiro ngahaze kumbabarira kuko inyisho natanze yari ibabaje navuze nti nimba biruko Mbonimpa arashaka pfire mu munyororo niko nishuye ni kuko ivyo bintu bazoba bamukoreye izo bari inzira yuko tunumya twese inyuma ya Mbonimpa ni genzo ca nkurikira bansohore bagize gutyo inyuma yibazo bwari igiteka hazoba wundi ndende twese societe civile bayinumye ni rero hako batugira gutyo barafunga batwica barafunga dupfunga duhereye mugabo izo condition ni inacceptable Imana wa mu ambassadeur ndarumva nawe agiye muri rwa ruhande rwanje okay wa mugenzi wanje ndabona arashavuye arababaye hanyuma ca kibazo rero gikomeye Bob yatubwiye kica kiraza ubwo nyene nza ngo mbe none ngo hamwe boguma mupfunze Ububirigi buzokora iki ambasaderi yari cyari gitama abantu barakibuka yari mu ambasaderi w'umutama w'ico gihe bonari koza mu maso azunguruka ku ntebe hanyuma caravuga ati hariho tranche igice c'amafaranga yo gufasha ubushikangaje bw'ubutungane twari hafi yo gusohora Mbonimpa batamurekuye ayo mafaranga ntazosohoka aho niho naboneye rya jambo Bob Rugika yaduhaye icese ndabibona nkuko wowe uri kuraba filme zambona byose bibaye kumwe Bob yari yabitubariye hanyuma jeje ndavuga nti simva ngaha bino bintu nabivuze ko ndavuga nti buriya niyo tuje kubaraba hari ibyo nibaza ko bitabikeneye ko murinda kubiduha uko nyene kuko je ndamaze kumva ko hari abantu barungikwa na presidence ngaha bo muri twebwe baje kubakuramwe amakuru bakibazisha ibibazo kugira bamenye ivyo ingingo mushaka gufata mu nyuma bakaca barungikira umukonseyo wo muri presidence aza kubatera ubwoba kw'ivyo bintu mutabiretse uzoca ubadekarare persona non grata hajya ambasaderi aca yirukana wa mutama utanga atavuga ati jewe ibyo navyo bimbwiye amaze kubingirira kenshi si ubwa mbere ati vraiment je nivyo ni kenshi babigize tikaje nababwiye ko iyi ari poste ya nyuma ndiko tibarashaka banyirukane ntaco bingira wa mugenzi wanje uwo munsi twasohotse biboneka nyene ko ari kitagenda hagati yacu ivyo bitiwe mu nyuma nza numva ngo ingo tugende kuraba waserukira ONU mu Burundi cyo gihe ari Parfait Onanga Onyanga turaja kumuraba ico gihe mu butegetsi bari bakeneye iki bari bakeneye kumenya ko muri ONU kubera MONUSCO iri muri Congo ivya Kiribahondesi MONUSCO yari ibizi bashaka kumenya aho ONU ihagaze
nuko izoha bifasha Mbonimpa igasohora ivyo bintu by'imbonerakure ziri muri formation muri Kiriba Ondes. Turagiye aba twakiriye Parfait Onanga, wa mugenzi wanje asubira kugira ibintu bihakwa kumera nka bimwe byari byabaye muri ambassade ya Belgique. Ariko hoho icyadutangaje muri oni mubiri we umunsi Onanga nta nakimwe yavuze, yaraturamukije, yaratwumvirije, wa mugenzi wanje aravuga, biheze ati murakoze tuzosubira hanyuma. Turagenda twavuyeyo atana kimwe Onanga atubwiye. Munyuma natashe haraba umwe mubiri we arantelefona arambwira ati buriya mwabonye ko no munsi atabakiriye ko yahora, mwabonye ko atavuze, hariho impamvu umuntu mwari kumwe arazwi ivyo arimwo ko ari ibindi burya icyamuzanye sukure kuza Mbonimpa. Ntangura kumva ko nabo mu baserukira ibihugu batanguye kuba bamuzi. Simbe ku kandi karero kanyuma ko novuga bwinshi. Akanyuma turi mu Bubirigi uyu mugenzi wacu araduhamagara na bagenzanje bajya benshi mubona barongoye amashira hamwe yigenga bari mu Bubirigi, aratubwira ati nasabye umubonano mu bushikiranganje bw'imigenderanire, twashobora kujana. Kenshi iyo dufise imibonano bene iyo turi benshi twabanza kugira inama tukavugana tuti we naka Pacifique wewe Focode murazi gose ibintu by'abanyuruzwa uza kuvuga kuri ivyo, naka wundi ndiko nanga kuvuga amazina abo twajanye ico gihe ariko ndaze baza kwimenya, naka wundi wewe ufise maîtrise y'ibibazo ibi n'ibi n'ibi, nawe ufise ibibazo ibi n'ibi n'ibi, gutyo tukagabura amasuje kugira ngo tushitse turiko turavuga ntitwisubiremwo ahubwo dukompletane twunganirane. Turashitse twahanye ibyo tuza kuvuga, dushitse twese turagira aho twicaye ku meza turavuga, wa muntu ashikiriwe aho kuvuga bimwe twavuganye ko ari byo aza kubaza ibyo tuzi ko we wakora ko azi neza, tuza tubona yari afite agatelefone gato agafise munsi y'imeza arasoma. Nza numva bajije ngo Perezida Museveni w'Ubuganda azoza i Bujumbura, nibaza ko hari mu ndwi ikurikira. Mbega mwebwe mu Bubirigi mwomenya azanywe n'iki? Azoba azaniye ubuhe butumwa Nkurunziza? Azoba ashaka kuza gushika kuki mu Burundi? Tugwa mu mazi twese. Uwo muntu twagiranye inama imbere yo kuzaho, twavuganye ibyo tuza kuvuga ivyo ari byo byose, twabishizaho. Tugezeyo ico twavuganye ntiyakivuze ko yari afise indi suje yiwe, byaboneka ko ari ubutumwa arungikanywe nabo muri presidence i Bujumbura. Ibi byose ndabivuze nshatse kuvuga iki? Kimwe wambagiye uti umenya gute ukorera iperereza? Uyo muntu muravye mu bindi byose ni umuntu vy'ukuri ibintu avuga bibangamiye ubutegetsi bw'u Burundi, ariko igihugu ciwe nyamukuru ntabwo kijanye n'ivyo bintu akunze kuvuga, ahubwo kijanye ugusuma amakuru. Nyuma yaho mu Rwengezo nabo nyene yafashe ijambo aravuga insida mugabo ntiyamuvuga izina, kugeza ubu donc ntitwe twamenye uwari we, twariko turumviriza canke uri kurumviriza kugeza ubu nturamenya izina, ariko uko bikomeza haragera igihe izina barivuge. Reka twumve Juve no mu Rwengezo. No muri societe civile hari abantu bakoresha, ndabaha akarorero n'ukuri umuntu unge mu mwanya wanyu. Jewe hari umuntu umwe wo muri societe civile igihe kimwe yavuga ko azokwikorana imyerekano. Jewe ndagenda bamukikuje mu gitondo mu gitugu, nk'umubanyi ndagenda numva ivyari ivyo bintu n'ukuri. Mu masaha yine ata muntu n'umwe yari bwamwegere cyangwa mubaza ivyari ivyo, nzambona abantu bo muri presidence baraje nizi neza, muravyumva. Ndababonye uwo muntu acarantaramura atisohoka gatoyi tubise gatoyi, abantu nzi neza s'il vous plaît. Uwo umuntu gira nzi ko ngiye gushigikira, nkumbura par ma présence ngiye gutabara, ndamusanga ko abo bantu batusanga hajya arantaramura bamara isaha bariko baravugana. Muranyumva? Société civile uko Pacifique atashimye kumuvuga izina na je sishimye kumuvuga izina, ariko uwo muntu icyamuranze nta n'umunsi n'umwe yigeze kwemera ko bamufotora ifoto ari kumwe n'abagenzi bo muri société civile. Uwo muntu rero ashikiza ama message hamwe
wewe utaba uzi ibintu ego hamwe utaba uwo muntu ashika mu message hamwe ubona ko uyu muntu ni uw'iwacu gushika, ariko uwo muntu rero aba ariko arakorana n'ubutegetsi. Niba ibintu byadushwayemo muri Senared twe twabona ko turiko turakora neza. Inyuma ya Chauvin no mu Rwengezo uwafashe ijambo yari umutama Pierre Claver Mbonimpa, umenga yari afise ishirahamwe bita APRODH, ibintu nk'ivyo ashobora kuba yarahatswe nawe nyene muri irya myaka. Hanyuma nawe sinzi exactement incident ariko aravuga canke reportage ko jewe ntavyo nagiye nkurikirana muri irya myaka, ariko nibaza ko uyu muhizi yamutwaye kuri aeroport hanyuma baca bamufatiraho mu nyuma donke kumva nge bagiye kumenya ko yamutwara, mugabo azaravuga ati icagiswe kiri hano canke ya sinzi kuntu babikoreshe the asset umenga mu Congereza niko bakora the package is here with me, donc nawe arabirefera ko, ariko niho haciye adudurira kati je twari kumwe na Rufyiri narabivuze ati ariko none ndababaze mwebwe abo muri ko muravuga niwe wuwo nyene kugira yumvirize ko ibintu bita ngo connect the dot y'abantu batatu bavuze ku muntu mu cyo gihe urumva kameme evidence navuga ko iba yabaye piling up, ko iba yiritangwe kuba credible canke credible. Reka rero twumvirize muzehe Pierre Claver Mbonimpa. hanyuma kandi kantu nagomba kubaza Pacifique mbe na Mugwengezo uko numvise hagacishijemwo igihe Pacifique asohoreye irya dekarasiyo abantu benshi barabajije ati mbe none uwo muntu bajanye na Pacifique ninde, bandika kuko byasomye abantu benshi n'ubacyabisoma ari benshi. Hanyuma naje banyandikiye ati mbe none ati uwo muntu Pacifique avuga ati mwajanye kuri aeroport ati ninde. Jewe ntajya nti none ko ntoyishe umuntu twari kumwe kuri aeroport naciye ndamuvuga ndababwira nti jewe ntiwajanye kuri aeroport ni Rufyiri twajanye. Rero nagomba mbaze yuko uwo muntu Pacifique nawe bajanye muri za ambasade za hehe yoba ari Rufyiri. Na Mugwengezo yavuze ati ko Pacifique atashinye kumuvuga ngo nande sindamuvuga. None bavuga umwe kwa Mugwengezo hagiye uwo muntu, kwa Pacifique hagiye uwo muntu. Nako kabazo nagomba kubaza Pacifique na Mugwengezo. Pacifique ntazo yakomeje kumera nk'udashaka kwishura ico kibazo, ariko kandi avuga ati kumbura ivyo Pierre Claver Mbonimpa avuze nivyo umva cyo bitahura ku muntu wumva ikirundi kuko it happens. Pacifique ni ntazwe n'umurundi, hanyuma atavuga ngo wandi n'abazarigwa by the way. Hanyuma Mugwengezo Chauvin mu Rwengezo we bakivuga ati reka ndudurire ko je ndabivuze kuko ivyo ko tudigadiga navyo nyene n'amakosa acara bivuga voilà. Kujya ntashimye kumuvuga n'ukuri muze kunyihanganira sinza kumuvuga uko izina naretse kurivuga kumbure je sifize ukurinda kungana no kwa Mbonimpa. Mbonimpa twese ni mutama twubaha, mutama nawe yamafise ijambo ashobora kuvuga abakiri bato kumbure batoshobora. We yagize ati jewe ntwaye ku kibuga c'indege ni naka, sinshimye kuza kurenzaho icyo yavuze. Burya yavuze ijambo ry'umutama ni ukuryumvira uko nyene icyo yavuze. ukiri ngaho Pacifique kumbure ukiri ngaho kumbure reka na Chauvin agira kacishura yakimubajije muke mubandanya. Chauvin no mwebwe nawe yababajije umutama Pierre Claver Mbonimpa, namwe muravuga uwo muntu canke namwe muravuga muti na jewe meze nka Pacifique. Reka ndababwira ikintu kimwe. Hari ibintu byatwice nk'abarundi, kutagira ubushobozi bwo gushikiriza ikintu uko kiri. Nico gituma jewe so soir ngira mvuga uwo muntu kuko siko bifashe benshi, bifashe niho nahereni ukwiyorobeka kwiwacu niko kwadushikanye ngaha. N'umwasi yuwa ari imbere yawe umuhisha kuzi siko umugamba gufise ko kandi akawushika kubona s'il vous plaît uwo muntu rero mugire ko Chauvin ego vraiment naciye kure uwo muntu ni Rufyiri s'il vous plaît.
n'irufyiri ico ndakivuze biranyangaje jewe kuko narakimubonye ko siko nagiye ndafuka kera ariko pour l'intérêt général pour l'intérêt du pays igihugu ciwanje ndabivuze. Bo nivyo wakoze kumviriza na cyagano kirekire cyane ko wageze kuri aya masaha nkuko navuze kine kuvyumviriza vyose biri kuri Focode X Space batanguye gushira uduce tumwe kuri website kuri YouTube channel yabo umenga mu bamaze kuca kuce cyambere nibaza ko batarashika kuri izi section ariko bifata igihe na masata 3:30 kandi vyose bafasa kuyumviriza yose kugira ngo ucure kubona aho bagiye baravuga kuri uyu mugabo naje vyamfasha amasaha atari make kugira ngo ntangure kutacagura tuduce gusa vyanyoreye kubera naracyumvise en direct narinzi ivyo ndiko ndarondera voilà nuko bimeze nkuko nabivuze boneza ko double agent arakazi so gasanzwe ndako kagoye personnellement gasaba kame mu mutima umeze nk'ukomeye cyane kugira ngo ufatishe umuntu mupfungishe kandi muri kumusangira ikiyeri vyonyorera ndi ku ruhande rumwe nkagumaho ngo gutambatamba vyongora ariko rero sishobora kujajinga akazi ko umuntu akora nibutse hari umugani numva muri Tanzania ngo usidharau kazi yangu yako hainisaidii so sino mutuka kuko ntabwo ndamugaburira ubwo niko yabonye akazi yo gakora good luck ndamwifuriza neza nakomera ku muheto ntacyo nobivuga ko bo ariko kandi imbere ko ndangiza nibaza yuko nawe yari ku murongo bambwiye ati nawe nyine namubonye arimwo akafite icyo avuga araseruka avuge nibaza ko yaciye amera nk'unyika kameme baye discovered baye découvert wari uje kuvuga petit yandi majambo nibaza ko yaciye anyika ikindi bavuga ngo hari undi muntu yitwa Museremu ngo ari ku murongo Museremu nibaza ko ari muri leta y'u Burundi cyangwa mu gipolisi je ne sais pas nawe nyene bon nibaza ko bajya baza kumviriza bisanzwe nyene kugira birumvikana ukora muri documentation kene kumenya icyo umunsi ari karatekereza dona shavuga ko kumbure na rufyiri bamuhaye occasion yo kwiexprime mugate ko matayikoresheje canka atashimiye kuseruka muri iki gihe mugabo tuzomumva wundi munsi akunze gupartira muri ama space tune pas fini canke bon yo double agent bamufashe sinzi ko bice bigenda ibintu vya security ntavyo nsanzwe nzi mugabo dantureka novuze ko arakazi gasanzwe gakogwa n'abantu hirya no hino sa conscience va le juge sawa umunsi mwiza bye bye.